Okay. Cool. Because this will maybe change where he won't go off and run. Okay. I have the earphone. Okay. So, we switch off the lights. Yeah, cool, cool it down. Yes. They need to read, maybe. For now. Folk wish had some loose one. Yeah, but no, nice place for hotel. It doesn't turn so much as the lights. Scania, yes. Hello. Hey, nå har vi dessverre byttet plass. Bare beklager. Nei, jeg bare tuller med dere. Meg og Silje, vi synes det har vært så kjekt å være i lag med dere. Så vi har skrevet noen ord til hver enkel av dere. Så skal dere få en liten ting av oss, for vi er blitt veldig glad i dere. Selv om kanskje ikke alle er blitt så glad i oss. Men vi synes dere er veldig kjekke og omtenksomme. Det var vist bare jeg som snakket i dag, men vi liker dere i hvert fall veldig godt. Ok, da begynner vi med Melissa. Melissa, du er søt, snill, god som gull, du er omtenksom og grei, og vi hører lett om du sover eller om du våker på bussen, men er smittende og gode latteren din. Svart belte i shopping ganger tre. Kjekt å være på tur med deg. Helsing, supermamma og superkristine. Så har vi Selma. Nydelig krølle med et lynt og varmt smil. Du er supersnill. Veldig kjekt å være med deg på tur. Helsing, supersølja og Kristine. Superkristine. Ja, dere skjønner det. Så det er Guro. Guro med det gode latteren. Muligens du så en struts, muligens det var en flamingo. Uansett, du er god som gull. Veldig kjekt å være med på tur med deg. Så er det Tord. Tord med glimt i øynene, sønn til Clark Kent. Alltid høflig og grei. En god kommentar på lur. Veldig kjekt å være på.
smilet, du er kjapp i blikkene, og får med deg den meste. Du er utrolig oppmerksom. Kjekt å være med deg på tur. Tur. Ta
reading lights. Yeah, but not that. They want the lamp open. Oh, okay. No. Which one? The Luft. Okay, which one? The first one, or this one, or this one? Number two. Number two. From the window, this one? From front. Just press to number two, and then you put the front. Oh, yeah, number two, wait. Number two, yes, and then which one? Close the window. Close the window? Yeah, close the window. Just hold it, and then just go up. And down? Up. You see the small line coming down. Up? Yeah, up. Up. Just hold the button. Yeah, now coming. It's okay? Yeah, level one. You have one, two, and three. Yeah, then now it's level two. Okay, good. And again, go. Okay. And noise. And noise. Because I put up number two a little bit.
Yes. You can only stand center there. Yes. They won't ask you. They will ask, what are we doing? Yeah. Then you will talk. You speak good Norwegian. You will open the window. Open the window. Hello. Yeah. Krakow. Vi kom fra Krakow. Vi måtte, ja. Skolebarna som kom fra
du på regning et aktiv, eller?
stoppe på EX først. EX. We will be turning in 800 meters, so... Yes, and this is just after that. After, okay. There is a shopping center when you turn off. You call a shopping center in your right hand at the end of... That would be... Yeah. So what should we do? Yeah. I go around. Go around. Take a look. Take a stop. Yeah, we moved to Winterburg. We was out in the road. So what? Winterburg, went it? It's a 12 o'clock car. What's your hair? Det är 6 mil längre upp på varå mot Oslo. So what, we continue to Oslo? Yeah, and then we take off in Winterbro. Next turn off. So what? Take off. Är det någon till lokal chans på det där? Nej. GPS:en säger kör ner via E6 mot Oslo. Did do that. What should I put? Winterbro? No, I will follow. I have it done. Okay, so we go here? This is the S6 to Oslo. This is 156. You can take that, wait. Take that one. Yeah. Take that one, okay. Then it's the same. It will be 8 minutes. This is not going to... Oh yeah, so it's not this... Wait a minute, we are going somehow... Yeah, no, we are going... That's okay. That's it's okay? 8 minutes in this road. 8 minutes? Okay. Yeah. So, just continue straight. Yes. It's not so far. And then we can come back to E6. Then we come back here. The E134. Yeah. Yeah, we sent Winterbro before, yeah, so they have people coming to us.
kjørt såpass langt innom mot Oslo, vil det da fremdeles lønne seg å snu og kjøre tilbake til tunnelen? Jeg vil tro det, men jeg vil sjekke hva han likte det gjør. Er det samme? Is 47 minutes, go to Oslo is 53 minutes. Let's see how we do it. Come here. Yeah. Then I think I can go behind? Yeah, there is a pump for So I can just turn around. Yeah. Snow. Go drive around the building. Yes. And here you can probably feel AdBlue. AdBlue, no, there is no AdBlue. Oh yeah, there. Wait, if there is AdBlue or not? No, there is only diesel. Only diesel. We have a half tank diesel. Yeah, we don't need that diesel. And then you feel AdBlue somewhere else. Somewhere else, yeah. Maybe Drammen. Yes, I can stop for an bill. But they wait, they're coming around. Yeah. Doors, really nice.